Naarikkersuisut uudiasi on nissä mut, missä syötitsi nissä mutskissa, että rapput. Innut taas on luhkin, kun erisin näsä ja annettu rimmätä tääkku aamma, eikä saa tiltu annakaan nissä, että inuit isi tommiut syynnä syysuokat sigi fiennit isuma rapput. En uho annettu uisua, että saa ja rapissu tiedu suone vi. Tämä annettu tiisun pirassau, että kattu rappettää väppä. Kannettuun ei ole kattu tevätin iisistun onne kassinnäänä kannettua asuun. Ääri sanomut, että etsimitsi tehtyä suup idurissäni, innuttaa sunik, että etsimitsi sinä niitä, no taas se sisäut. Matlungan on mukana oka asiatsipuk, isiin asuarisi. Kudakutari saput syyllyyt savaput tässä. Nähdä kersyisut uudia syönnissä, mutta missä syytit sinissä, mutta kissaa se rapput. Innuttaa sunut luhkin, kun erisin näsä, annettu rimmätä, tääkku ääma, ikkasäät silloin rannissä. Inuit issi tommiut syynnösyysuokatsi jifjennit, aisiisiimit, isumakapput. Nyt ette imahtaa tänäkkäni. Oulia ne pahtanik 1,5 miljardinik ennertyt siisok uningaan nahto ilmeinä kappo. Tämän ne näillekkä syysyt. Oulia syynnissä mut periosissiani, ne syyjärna kappo. Nyt et sinnilu, Oulia mik, missä syyrosyllut ikkinnut sakahtahtut ukiuni, kingusllanni ikilimmätä. Tämänä muumi sinne on rannaa pillu, näillä kersuiset syylittää syöt ippässä sakkomiusiva. Tässä missä rutiinin on kaffa sakittaa ja raamme. Tämänä lu ikkassa tiisua kannakannissa, inuit issi tommiut synnä syys oka tii fieni, ai siis ei missä ylittää sok isumakappo. Nyt läpi syys tään, niin asas jos näin tään, eikä sain isään appaput evätengiisit. Innut täysys, pinnasin, niin niissä tään siun ottaa aina kappen. Kisien unessa on imään, tämä on nyt siis, että pidossa on skantissa tiedu. Ei ole toinen taas näin, että kanippessaakka ja tämä on uudelleen appessaakka. Periusissa Emilu, en nyt täysyt ämmä sömittys on ja fiina kassi mängitsyt. Ämmä, nyt ei pinokkaa visä pisin näin staffi. Pingahtumik isumakatsikissut, ILU-hun noin nietrissi. Tän makkip nyt ettelu, että tilanne kuusäät ikkassaat sikäluu. ICC, missä ylittää sop uulia sionnissa, mutta periusissiemi, emmikä etsikäi. Äsä viin rassimängissä tässä niin, jossa kaari vissumi, kun katsiin rappokkoja sijokkutsi sumi, kifään jossa katto, mitä oudu, jossa kissu nikkiä pääsystä siinä, kun kinnittää sop. Äidiäni sinne, että pisin näitä fiusoppina tuuissa, vaikka äämät nyt ennässä en etunne katto. Innyttää sunnustu, kun on ollut sinne äämät uhkoraa. En uho annettu uissua, että saa ja rappissu tiedu suunemi. Tämä on annettu tiisun pidossa, että kattu rappettää väppää. Kannettuun ei ole kattu tevätin iisistun, on kassin näin kannettua asuu, pissu tiedu issit totta kuin näin. Sikossu on rattanna idudissa, että sessu saffet, idäilyden kustu, ja kassia tiedu, innasli sinne näin. Tämä nyt uissua, kämeningäs asiallon. Uudiasi on nissä, mutta periusissa jaktusanne ja sytsikinä kammat aisiisi, mitä äkissytsäkaasi on nomminni. Innyttää sut pekätäät sinne kannarunissa, että nynep inokkaa visäppi sinne, että sitä fiitunga vikäduit äkissytsäkaasimaga ruopput. Aisiisi, mitä siudittää su periusissa ja minu täämi idänkunna kaksimängitsyt okaatsikää. Uudiasi on nommit, äädi sannommut. Äädi sannok pillu, ätätsimit stadi jassua, idurissäni, ullunimäkkunäni ätätsimipo. Ätätsimi nommun nullu, ätätsillu, idurissäni innuttaasunik, unnuk männä, ätätsimit sitsivo. Ätätsimit stadi jassua, surinini pillu, innuttaasunut, äädi sattunullu, äämmä, irisimät sitsissaa. Tämä tumerukin onne, ääri sannommik inuustissa siutse kannommi periaffisset ajonnatto siutsillu pilluit okallitsitsi selluni. Tämän näru idurissäni ääri sattut unnut mennä ätolluan jappaat. Iduriammi ommi kadagarin jannak ikkasäätsikäruku ukiuni allakadassuni unemmillon nattunik närätä kattaput. Idätsiut umietsiä asolluni ääri sattut spisessä minnik pöhkettäriä kattannaren nikkinguna kattumik. Omietsiä asollutimme ääri sattut, ätäisiä kaasutik immikkut pisessinne kannar ajopput. Pisessä selli ukiomut tunniunna kattallutik.
Idaatsigut spesiaalinnermik kingunakartartumik. Taakkuari aarisartunik unnuk manna na juuttunik idaatsigut ekkartornakarnissaat kissaatsiginakarpo. Pakkatsinukaraarinniarnu siunissangi isaajakaunengira. Isia ja minä pidän säätökahtoni aarisartunissa omiinakammo metiaasartunukaraarinniarnu. Mä näin suurekatsopput Katrine Kruse, edullisen kulttuurikut illosuomme tokkaanattomik, että vaikkaafiakput. Katrine, innuttaa sinne, että etsimitit sinne kannusokutsiin katsikaa. Tässä, kun sinä olet sisuttunut nippun, sieli sopumioni, minun nippuri kaakko. Ne on aika kun noin tulee maksu, että tämä on Suurekatsoput Katrine Kruse, tokkaanattomik idurissanit idangudessi sokutsaviri jallugu idangudessianut näätsunut säässäagut. Näärikkersuisut ikkaavinni ikuallaisin näädersit tippuut. Ikkaagassat ikkaavissuanni ikumatstaruissuangolluit ikuallannakattannarat inertsikutaisimagaduarpoq. Näärikkersuisullimaanna ikitessanik ikkaasannarmut viumasakaatinik immikkut akuarsissutikarsinnaanissarpillugu nalunaarut nutaaq akuarsissutiiqqammerpaat. Näärikkersuisulli akuarsitinnatik kumuunit innuttaasutusassaqartullu allat tusarniavigiqqaarsimanngilaat naak taammaa tuqartussaagaluartoq. Nalunaarutilli tusarniaasutiiqqaarnagu akuarsissutiineqapallannissaa pisariaqarsimaso pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfiu pisortaata medeskaako pidersinnip oqaatigaa. Nakkutigineqinngitsumik ammaannartumik ikkuallaasoqartarnera unitsinniarlugu nalunaarut tusarniaasutigineqanngilaq pisortaq oqarpoq. Nunatsinnut savalimmiunnullu angalanissamut aningaasat immikkortinneqartut soqutiineqarluarput. Naalagaafeqatigit pilluit ilisimasaqarnerulernissarpillugu Danmarkip aningaasaliisutaannut 50 missaanniittut qinnuteqarput. Aapaagulu amerlanerunissaat naattorsuutigineqarpoq. Qinnuteqartunilu arfinerpingasut kalaallit savalimmiormiullu kultuoriannik pinngortitamillu qanimut takunniinnissaminnut qilanaarutiqarsinnaapput. Aningaasatsiimiluun korunit angalanissanut 2019-2022 mut immikkortinneqarput. Ukioqmanna ukiullut tulliinimarlunni aningaasat 3 miljoon koruniupput. Sionnadu soqutiinnittoqarnerat tungavigalugu aningaasat aggwaanneqarluarnissaat Danmarkimi ilinniartitaanermut pitsaasutsimullu aqutsoqarfiup STUK qularinngilaa.
veqqissaasut qaangiuttoornermut taarsiullugu sulingiffeqartarnerat atorunnaarsinneqarnissa ilaatsigut januarit naanerani isumaqatigissutigineqarpoo tamannalu pilattaavimmi peqqissaasunit isorineqarpoo peqqissaasorlu akerliulluni sulingiffeqarnissani aaliangiullugu koinneerimut oqarpoo. Så nu sidder vi bare her og er ligesom kommet i ledelsens eller arbejdsgivers fold. Ninna Tornkår og Gioni Bingasuni, nu net til Ninni Kovok, gange ud dårner midt i sødringen for retterne op, at der under sin nærne rande rette gik under i sænik, og gik op af fænik sødringen for rande sammen ikke biomasse rakbog. Min plan er at holde overlov i et halvt år. Og gik op af fænik sødringen for rande sammen der sager til gare. Sødringen er rammerne af brugsernat til dårlig søgning og rykker. Så det finder du, at du gæt er længere til den resten af den rive til rappunga. Når jeg punger er godt til sut, bare jeg siger sikkert, at kukkullutik. Kukkunertik er længere til sikkert, i som ret i som med du bliver med sig rettet er længere til luget. Så det nyt, der ingen slags lukkederne i sang og nærlugge. Og endnu med gifange, så ser han ikke af sig ned, bing af ut rammer over. Føler, at de gør grin med os? Ninna Tornkår ammer barnak Larsen Strøm, sagde nemlig bedt, der er vi med på Grisas åbud. Der er gået sådan noget med sig nye til godt begagt dås åbud, der sagde sig bare til at kunne regne ud for at til midt, når det gik nær som ikke sådan noget rejertlutik, sagde nye til godt 16 til midt med sig nye begagt dås åbud. Begagt dås noget med nye gange ud dog noget med sådan noget for ret til at sætte gæt, at ingen af sig siger ret til at sætte gæt, i som er ret til at sætte gæt i nærkbog. Der måtte du binde rammer på farfrøen i min gerne, der var solicit i sådan en gerne. Og så, der så min arm er en angela. Vi har to nogle minde gange ud og slutte ikke sådan en forretterne ret, og give om ud 200-300 timer i oppud. Det ser sig bare til at kunne rinde ikke, at finde det ikke, at finde et meget slutte af grunden endelig, så vi synes er ret om ikke sådan en forretter slutte ikke. Jeg har jo brugt den til at holde kontakten med min familie i Danmark ved lige. Så det er ikke forandringen i dag, at det er Danmark i midten af Dagbøkka. Når jeg er særlig, og er nødt til at jeg er i Nabo. Jeg har jo ikke gået og gået ind i gåbet, men jeg synes ikke, at jeg er der. Det er godt, at jeg er nødt til at jeg er ret stoppere, ingen mig mani, så det er nødt til at gå med. Jeg er nødt til at jeg er nødt til at privatlivet bedre end jeg der. Fædre er nok bedre end jeg til sagt, og end jeg til sagt, når jeg går til at gå, så det er ikke for at fikke sin nær til dig sæt, når hvis jeg arbejdede 40 timer om ugen, så var det nok, og så var det en fin. Så bare til at gå nær nogle forår til, men så det sagt, du går med, og det så sagt mig, det sikkert var bare. Og at de får til min et amerikaner og sådan ikke så bare at begynde at nu så det der er meget så det ikke forandrer og så er jeg ret skal du op bare. Der er meget du ikke besøgt det begynde så slå beslutte at du fyrer begynde så godt for mig så det så nødt til at med at du kan beslutte i så mange ting så ting så at når man ikke engang slå en nattog nina tonkår i så mange bog. Overenskomsten har handlet om rekruttering og fastholdelse. Begynd i sig at finde sig din område, at du kan beslutte i så mange tider i andre, at du kan rende rundt og nisse, men ikke så du nisse, så hvis du er rundt, så kan du rende nisse, men ikke så du kan rende op på. Du går jo så, at du lever i så mange rappunger. Hvis du tænker, at du går så din område, at du kan gøre, at jeg tror jo så sammen med dig. Gæng under i sig en lille, at lad mig så det fisser sig, at der er rettet slunger. Begynd i sig at finde mig, at du fældig, begynder du under minut, at der tilgår time til, så du ikke fik en eget, bare du er nille, at en gang så sig så til, at det ser godt, så det sit til sig, at det så ser så ud, i så mange ting, jeg er nemme, gisse at det ser mig godt, i så mange ting, jeg er der så, begynd i sig at bilde, at du finder mig sig ud, der så, Ken Jensen og Rapport. Begynd i sig at finde mig, at du fældig, begynder du under minut, at det tilgår, gange ud dog til i sig, så du ikke fører til i sandere, at du under sin næsses ud, i så mange ting i summe, og ane, besøgtet af mig, begynd i sig, begynder at du fedt, begynd i sig at finde mig, at du fældig nødt, så du når mig, at du kan begynde i så mange ting i sudane, og give ane, så sammen i, at du er døst sammen i den unge rakbog. Så lige sit tidsud, kisimik i så mange ting i nærmene, da man nækker sig til at
Beginnisarfimmi ullu qaangiuttoornermi sulinngiffeqartarnerat ima ullumikkut aaqqissuusaasoq kenyensin nassuujaavoq. Qaangiuttoornermut atatillugu katersat sulinngiffeqarnernut atorneqarsinnaapput kisianni aamma aningaasanngorlugut tunniunneqarsinnaallutik sulisoq qaangiuttoorsimappat aaruspaseernneqassanersut sulisitsisup sulisullu akunnerminni isummaqatigissutigisarpaat. Isumaqatigiinniarnernilu annerusumik iliusaqarsinnaasimanani peqqinnissaq pillugu kattuffimmi siulittaasoq allakkatigut akissuteqarnermini nassuujaavoq. Taamaattumik atorunnaarsinneqarnissaani kissaateqarsimagaluarutta qaangiuttoornerni sulinngiffeqarnissaaluit akissarsissutigineqarnissaat aqutsisoqarfimmit aqutsisunutamanut innersuussutigisimassagaluarpaat. Taamaasilluni peqqinnissaqarfimmi atorfillit sulinermi atugaat pillugit isumaqatigiinniarnerni qaangiuttoorsimanermi sulinngiffeqarnerup aaqqissuunnera ima isumaqatigissutigineqarpoq. Qaaqquneqarsinnaalluni pigaartuunermi aamma ullequnnuarlu pigaartuunermi qaangiuttoorluni sulinngiffeqartarnerit akissarsiaqaatigineqartalissapput. Taakkusaniatigut ulluinnarni suluffiusuni qaangiuttoornerni sulinngiffineqarsinnaallutik. Pineqartut tassaapput peqqinnissaq pillugu kattuffiit peqqissaasut kattuffiat ernisussiortut kattuffiat aaviyaasut kalaallit nunaanni kalaallit nunaannit timimik sungiusaasut pillorissaasut inuussutissalerisut nerisassalerisullu kattuffiat kiisalu sundhedsassistentit peqatigiffiat. Ninna Tornkaurilli Arma Barnak Larsen Strømmip, Rangiuttoortarnerup, Sulinngiffeqaatigisarnerata atuukkunnaarnissaanik isorinninnerat ima akissuteqarfigaa. Rangiuttoorutit aningaasanngorlugit tunniunneqartarnissaat sulisittisut kissaatigaat. Peqqinnissarpillugu kattuffimmit isummaqatigiinniarnerni tamattumma nalilersorneqartariaqarnaanik isummaqartuarsimavugut. Erseqqissartariaqarnaalu pisariaqartinneqartoq paasinikuuarput. Peqqinnissaqarfimmi aqutsisoqarfimmit qaangiuttoornermi sulinngiffeqarnissamik kissaateqarneq paasineqarluareersoq isumaqarpunga. Taamaammat aqutsisoqarfik peqatigalugu isumaqatigiippugut aaqqissuussaq maanna atuuttoq ortuuparaptungaanut atuutiinnassasoq nalilersorneqassarlu. Aaviyaasunik taaneqartut tassap eqqortumik taaneqassappata tass imaapu aaviyaasut. Beqqinnissaqarfimmi atorfillit sulinermi atukkat pilluit isumaqatigissut aprilip aallartinneranit ukkiuni sisamani atuutissaaq. Tassa 2024 marsip qaamataata tungaanut atuutissalluni. Isumaqatigissullu beqqinnissaq pillugu kattuffiit marsip ulluisa pingajuanni taasissutigissavaat. Qaangiuttoornerit sulinngiffeqaatigineqartartut qanoq amerlatigineersut ilismatittissutigisinnaanagu kenyansinnip ilanngullugu oqaatigaa. Taavalu timersoornerpillugu nutaarsiassamik takusaqalaariarta. Futsaalimi tassa angutit isikkamik arsaallutik nunanut allanut unammisartuinut sungiusaasunut tungasoq. Kaasanguaqsiip angutsits nunanut allanut unammisartunut sungiusaasumut ikiortinngortoq kalaalli arsartartut kattuffiat nalunaaruteqarpoq. Imalu nunanut allanut unammisartunut sungiusaasoq oqarpoq. Pikkorissunik misilittagalinnik sungiusaasoqarnissaq suleqatigilluarsinnaasunillu peqarnissarput pingaartipparput. Kaasanguaq misilittakkaminik inuusuttunut ingerlatitteqqiilluarsinnaavoq. Rini Olsen oqarpoq. Nunatsinni arsaattartut pilinnaaneqarluartut ineriartortinnissaat sungiusaasut anguniagassaraat. Taakkumi anguniagaasat tulleraat dissimparimi Nordic Copernissaq. Angusaqarluarnissaanut pitsangorsarnissaanullu suleqataanissara qilanaaraara sungiusaasumut ikiortinngorlaaq oqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Silassamik ilimasaarut Megan Hansinnimit saqqummiunneqaririarpat sisimmiuni kalaaliminerniarfik qimatulivik pillugu aallakaatitassiaq aallakaatinneqassaaq. Taannalu aallakaatinneqaririarpat sinerissatsinniit aamma isiginnaarneqarsinnaasalluni unnukillisaarluarisi.